hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tibalah saatnya marilah kita simak bersama, marilah kita ikuti bersama mau'izatul hasanah. Mau'izatul hasanah yang pertama kami mohon disampaikan oleh beliau Sayyiduna Al-Habib Nail bin Tahir Al-Haddad. Kepada beliau kami persilahkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah. عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Alhamdulillah. Yang saya hormati para habaib, para ulama, para kiai, para orang tua yang hadir bersama. Yang tidak dapat saya menyebutkan satu persatu nama-nama mereka tanpa kurangnya penghormatan dan ta'zim saya kepada setiap yang hadir. Hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Pada malam yang penuh dengan barakah ini kita bersama-sama dapat berkumpul untuk mengingati seseorang yang dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan harapan kita dengan mengingati kepada orang yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kita akan dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menyebutkan, kamula minar rijal, telah banyak daripada golongan lelaki yang sempurna. Kathir, karena daripada golongan lelaki ramainya para nabi dan juga para rasul. Tidak ada wanita yang berada di dalam kedudukan sebagai nabi ataupun rasul. Sehingga kata baginda Rasulullah, tetapi ada wanita yang sempurna, yaitu 4 orang kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaitu yang pertama Sayyidatina Maryam binti Imran, ibu kepada Nabi Isa alaihi salam. Yang kedua adalah Sayyidatina Asiyah imrata Fir'aun. Sayyidatina Asiyah istri kepada Fir'aun. Yang ketiga Sayyidatina Khadijah bin Khuwailid, istri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan yang keempat Sayyidatina Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. 4 wanita yang disebut oleh baginda Rasulullah, yang setiap daripada kita perlu mengingati, perlu mengetahui, perlu mencintai, agar di dalam hati kita terbit kesempurnaan yang sebenar, terbit di dalam hati kita nur, daripada hanya sebatas mengingati orang-orang yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang tidak menjadi qudwah kepada kita di dunia dan tidak akan membawa apa-apa manfaat kelak di akhirah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita bahawa Nabi ini perlu kita kedepankan lebih daripada diri kita sendiri. Perlu kita mencintai Rasulullah melebihi daripada diri kita sendiri. Perlu kita kedepankan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih daripada diri kita sendiri. Jika kita tidak mencintai Rasulullah melebihi daripada diri kita sendiri, bermakna belum sempurna iman kita. Dengan itu Sayyidina Umar radhiyallahu taala an, beliau apabila menyatakan dirinya cinta kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, aku cinta kepada engkau melebihi daripada keluargaku, melebihi daripada teman-temanku, melebihi daripada hartaku, melebihi daripada segalanya, illa nafsi, kecuali diriku. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ya Umar, belum sempurna. Bukan begitu cara cinta yang sebenar, wahai Umar.
Cinta kepada aku berbeza keadaannya. Sehingga apabila dia merenungi semula, kalau tanpa Rasulullah apalah aku akan dapat? Baginda Rasulullah lah penyebab masuknya agama Islam kepada dirinya. Karena Nabi Muhammad SAW dia dapat mengenal kepada Allah kalau tidak hidup di dalam keadaan jahiliyah dan sebagainya. Daripada sebab-sebab manusia berada di dalam keadaan jauh daripada Allah, Nabi Muhammad lah yang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kata beliau, "Ya Rasulullah, kalau begitu engkau adalah manusia yang paling aku cinta. Melebihi daripada hartaku, melebihi daripada keluargaku, melebihi daripada teman-temanku, melebihi daripada diri aku sendiri." Maka di situ bukan Nabi berkata, "Ini ghulu, ini berlebihan, ini sudah melebihi batas." Bagaimana seseorang mencintai seseorang melebihi daripada dirinya sendiri? Bermakna dia sanggup terbunuh kerana Nabi Muhammad SAW, sanggup mati kerana Rasulullah SAW. Ini kan seolah-olah berlebihan. Nabi tidak berkata begitu, hadirin dan hadirat. Nabi berikan kabar gembira dan berkata kepada Umar, "Al-an ya Umar." Sekarang baru betul wahai Umar. Cinta berada di tempatnya. Dengan itu Nabi Muhammad SAW menyebutkan dalam hadis, la yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman sesiapa pun, hatta akun ahabba ilaih, sehinggalah aku ini dicintai olehnya melebihi daripada walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, melebihi daripada orang tuanya, melebihi daripada anak-anaknya, melebihi daripada seluruh manusia, barulah imannya akan sempurna. Kalau kita masih melebihkan keluarga kita daripada Rasulullah, iman kita belum sempurna. Kalau kita hidup karena kita hanya sebatas ingin untuk menghormati orang tua kita, berbakti kepada orang tua kita, belum sempurna kalau tidak kita kedepankan Nabi Muhammad di dalam kehidupan kita. Kalau hanya sebatas kita hidup di dunia hanya untuk melakukan kebaikan tanpa ada di dalam hati kita niat untuk mencintai Rasulullah dan berjuang untuk Nabi Muhammad SAW, maka tidak akan sempurna iman kita. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah mengangkatkan kedudukannya Nabi Muhammad ini begitu tinggi sehingga Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, beliau berkata, "Sungguh tinggi wahai Rasulullah kedudukanmu, sehingga Allah menjadikan ketaatan kepada engkau adalah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. May yuti'ir rasul faqad ata'a Allah." Barang siapa yang taat kepada Rasul, bermakna dia taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam, yang hakikatnya lebih mengetahui apa yang terbaik untuk diri kita sendiri. Maka dengan itu Allah berfirman, "An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim." Nabi itu perlu engkau kedepankan lebih daripada dirimu sendiri. Karena di dalam mencintai Rasulullah ada kebaikan bukan untuk Rasulullah tetapi untuk kita. Di dalam perjuangan kita untuk Nabi Muhammad, hakikatnya adalah darajat untuk kita. Di dalam kecintaan kita kepada Nabi Muhammad, hakikatnya adalah kecintaan yang akan balik manfaatnya kepada kita. Begitulah seterusnya hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang paling banyak mengambil habuan daripada perjuangan, daripada cinta, daripada kerinduan, daripada pengorbanan, daripada jihad adalah Sayyidatina Khadijah. Seorang wanita yang mulia, seseorang yang pertama beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan menjadi hikmah bahawa orang yang pertama beriman kepada Rasulullah bukan lelaki tetapi perempuan. Sayyidatina Khadijah adalah orang yang pertama beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Percaya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada keraguan sama sekali terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Sayyidatina Khadijah disebutkan di dalam kehidupannya beliau telah memiliki segalanya. Kecantikan, beliau adalah salah seorang wanita yang tercantik pada zaman tersebut.
Kekayaan disebutkan beliau punya perniagaan, punya modal, uang dan harta, adalah seseorang yang paling banyak harta pada zaman tersebut adalah hartanya Sayyidatina Khadijah. Harta dimilikinya. Nasab keturunan, beliau adalah termasuk daripada keturunan yang mulia. Keturunan yang mulia, hartanya banyak, kekayaan yang luar biasa, kecantikan dan sebagainya. Menerima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Di dalam keadaan saat pada waktu itu tidak ada sesiapa yang percaya kepada Rasulullah. Berlalu kehidupan bertahun-tahun saat berada di kota Mekah, bermula dengan perkahwinan setelah bersama dengan Sayyidatina Khadijah, bermula daripada awal wahyu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semuanya hanya pengorbanan, hanya perjuangan, hanya kesabaran yang ada pada Sayyidatina Khadijah melalui segala-galanya. Sehingga disebutkan lebih kurang 25 tahun beliau hidup dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Perjuangan sahaja. Bayangkan Rasulullah duduk di Gua Hira beberapa waktu, kadang berbulan, kadang berminggu, kadang berhari-hari, dengan zikir, dengan tafakkurnya dan sebagainya. Sayyidatina Khadijah tidak pernah komplain. Bahkan disebutkan dalam riwayat, tidak pernah ada satu riwayat pun menyebutkan Sayyidatina Khadijah pernah membuatkan Rasulullah SAW marah di dalam kehidupannya. Sama sekali tidak pernah. Tidak pernah terjadi apa-apa pun pergaduhan di antara Rasulullah dengan Sayyidatina Khadijah. Sebiasanya rumah tangga akan ada salah faham dan sebagainya. Tidak pernah terjadi pada Sayyidatina Khadijah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah mempersiapkan Sayyidatina Khadijah sebagai pendorong kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga beliaulah orang yang pertama beriman kepada Rasulullah, sehinggalah akhir umur beliau Syi'ab Abi Talib, apabila mereka orang-orang dipulaukan di suatu kawasan, orang-orang kufar Quraisy keluarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya dan teman-temannya lebih kurang 3 tahun di dalam keadaan tidak mempunyai apa-apa makanan, sehingga disebutkan dalam riwayat hanya makan dedaun. Yang mana Sayyidatina Khadijah awalnya adalah orang yang kaya, habis miskin, hadirin dan hadirat, hartanya habis di jalan Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjuangan demi perjuangan. Anak-anak, kebanyakannya anak-anak yang dilahirkan oleh Sayyidatina Khadijah bermula setelah daripada umurnya 40 tahun. Bukan senang. Hadirin dan hadirat, dalam masa yang sama naik ke Gua Hira. Di setengah dalam riwayat menyebutkan dalam keadaan beliau tengah hamil juga beliau naik ke Gua Hira. Sehinggalah Allah Subhanahu wa taala apabila melihat keikhlasan perjuangan seorang wanita ini tidak akan disia-siakan oleh Allah, Allah mengutuskan Jibril alaihissalam beritahu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini Khadijah tengah naik nak berjumpa dengan Nabi Muhammad, ma'aha ina fihi idam, membawa sepiring dengan adanya lauk untuk disampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basyirha, berikan kabar gembira kepadanya bahawa Allah Subhanahu wa taala sampaikan salam kepada Khadijah. Tidak pernah ada seorang manusia yang mana Tuhan Allah kirim salam kepadanya kecuali seorang wanita yang mulia ini. Sayyidatina Khadijah dikirim salam oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan inginkan keberkatan juga malaikat Jibril, sehingga Jibril pun berkata, daripada Allah, Allah kirim salam kepada Khadijah, wa minni salam, dan daripada aku juga, aku kirim salam kepada Khadijah. Dan berikan kabar gembira, syurga sedang menantinya. Syurga yang indah, kedudukan yang tinggi, la fihi sakhab, tidak ada di dalamnya kepenatan, tidak ada di dalamnya lagi dah nak rasa penat, letih, semua dah tak ada lagi dah. Tidak ada bising, tidak ada penat. Jumpalah Nabi Muhammad kepada Khadijah dan sampaikan apa yang disampaikan oleh Jibril kepadanya. Di dalam keadaan dia pun gembira. Tetapi aqilah, seseorang yang mempunyai akal yang sangat tinggi sehingga dia tidak bercakap, Allah kirim salam, kalau begitu kirim salam baliklah kepada Allah. Tetapi karena beliau adalah aqilah, seseorang yang pandai, seseorang yang pintar, sehingga beliau berkata, Allahus salam. Yang maha salam adalah Allah Subhanahu wa ta'ala.
wa ala Jibril salam, dan kepada Jibril salam, dan kepada engkau juga wahai Muhammad salam. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, salah satu doa yang dibaca oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah Allahumma inni a'udzubika, ya Allah aku minta perlindungan daripadamu ya Allah, daripada min hayatin, daripada kehidupan, yamna'u min dunya yamna'u khairul hayah. Aku minta kepada engkau ya Allah perlindungan daripada keduniaan, daripada hal-hal keduniaan yang membuatkan aku tidak dapat khairul akhirah, tidak dapat kepada kebaikan dan kebahagiaan akhirah. Aku minta perlindungan ya Allah daripada dunia yang menghalang aku untuk mendapat kebaikan akhirah. Wa a'udzubika min hayatin tamna'u khairul mamat, dan aku minta perlindungan ya Allah daripada kehidupan yang membuatkan aku tidak mendapat kematian yang baik. Wa a'udzubika min amalin yamna'u khairul amal, dan aku minta perlindungan daripada berangan-angan yang membuatkan seseorang itu menunda-nundakan amalannya. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kisah Sayyidatina Khadijah hanya satu peringatan yang kita ingin mengambil pada malam ini, yaitu bagaimana seseorang yang sanggup berjuang dengan harta, dengan tenaga, dengan segala yang dimilikinya. Salah satu sifat yang ada pada dirinya adalah as-sabr, kesabaran yang luar biasa tingginya. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, karena sabar ini diperlukan oleh manusia. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu beliau berkata, as-sabr, kesabaran ini adalah perumpama kepala kepada jasad. Barang siapa yang tidak mempunyai sifat sabar, la imana lahu, maka orang itu tidak mempunyai iman. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ingin untuk mempunyai kesabaran di dalam kehidupan kita. Karena Ibn Abbas radhiyallahu anhu beliau berkata, sabar ini terbahagi kepada 3 darajat yang tinggi. Yang pertama, seseorang jika bersabar, dia akan mendapat 300 darajat di sisi Allah, yaitu orang-orang yang bersabar di dalam beribadah kepada Allah. Tetapi ini masih mudah. Orang yang baik pun boleh lakukan, orang yang fasik pun, orang munafik pun boleh lakukan. Orang ingin berzikir, orang ingin salat, berpuasa, mengeluarkan zakat dan seumpamanya daripada segala ibadah luaran ini boleh dilakukan oleh sesiapa pun. Orang saleh pun boleh buat, orang yang pura-pura seolah-olah saleh pun dapat lakukan. Maka ianya dapat 300 darajat di sisi Allah, karena ianya perlu sabar. Nak solat malam perlu sabar, nak baca Al-Quran perlu sabar. Kata Ibn Abbas, ada kesabaran yang lebih tinggi, yaitu yang kedua, darajatnya 600 darajat di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu sabar terhadap menahan diri daripada dosa, daripada kemaksiatan. Sabar menahan diri daripada melakukan dosa, ini darajatnya lebih tinggi. Dan tidak sebarang orang dapat lakukan kecuali orang-orang siddiqin, kecuali orang-orang yang jujur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia yang mampu menahan lidahnya daripada berkata perkataan yang haram, menahan matanya daripada melihat yang haram, menahan dirinya daripada mengambil wang yang haram. Semua ini termasuk daripada sifat orang-orang siddiq ma Allah Subhanahu wa taala. Dan golongan yang ketiga yang lebih tinggi, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu orang-orang yang mampu untuk bersabar saat datangnya bala, saat datangnya musibah, saat datangnya ujian-ujian yang ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang yang mampu sabar pada keadaan tersebut, redha pada keadaan tersebut, maka darajatnya 900 darajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita berada di dalam keadaan aman saat ini. Ada saudara kita yang sedang mati mungkin di Palestina. Ini kalau orang mampu untuk bersabar di dalam keadaan dahsyat seumpama itu, 900 darajat di sisi Allah Subhanahu wa taala begitu tinggi. Sehingga disebutkan dalam sebuah kitab Ar-Ruh karangan Ibnul Qayyim, disebutkan bahawa ada satu orang saleh melihat orang-orang yang telah meninggal dan ditanya, siapa orang yang paling tinggi darajatmu? Maka ditunjukkan kepada seorang anak muda. Maka mereka terkejut, orang saleh ini terkejut. Bagaimana anak muda ini mempunyai kedudukan yang tinggi, sedangkan ramai orang-orang tua yang meninggal dalam keadaan tua, banyak mungkin amalan soleh yang telah dilakukan. Maka ditanyakan bahawa anak muda ini daripada umurnya masih kecil, penuh dengan ujian.
diuji oleh Allah, turunnya musibah itu, ini ayahnya meninggal, ibunya meninggal, saudaranya meninggal, itu, ini macam-macam ujian. Dia mampu untuk sabar dan redha, darajatnya begitu tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ingin untuk mempunyai sabar ini paling kurang paling sedikit kita praktikkan kepada diri kita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadis, "Laisa syadid," bukanlah orang yang kuat itu, bisur'ah, dengan orang-orang yang mampu untuk bertinju, untuk berlawan, bergaduh, memukul orang lain. Bukan itu yang dinamakan kekuatan, kata Nabi. Tetapi kekuatan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yamlik nafsahu 'indal ghadab. Dia yang mampu menahan kemarahannya saat mana diuji dengan kemarahan. Ini keadaannya orang-orang yang saleh. Sebelum kita nak bercerita tentang sabar untuk beribadah, sabar menahan diri daripada maksiat, sabar daripada musibah dan bala, kita praktikkan dulu. Adakah kita mampu menahan kemarahan kita saat diuji oleh Allah Subhanahu wa taala? Kalau kita mampu, maka di situ kekuatan untuk kita benar-benar bersabar di dalam kehidupan. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya tutup dengan sebuah kisah. Banyak kisah tentang seseorang bagaimana mereka bersabar di jalan Allah Subhanahu wa taala. Salah seorangnya Sayyidina Ali. Sayyidina Ali Zainal Abidin, anak kepada Sayyidina Husain, cucu kepada Rasulullah SAW, cucu kepada Sayyidatina Khadijah radhiyallahu taala anha. Beliau suatu ketika keluar daripada rumahnya menuju ke masjid. Ada orang-orang munafik yang tak suka kepada Sayyidina Ali ini, sehingga diberikan kepada salah seorang orang-orang fakir, fuqara, tengah-tengah jalan diambil. "Wahai fulan, aku bagi engkau uang dan harta, engkau pergi jumpa Sayyidina Ali di depan-depan orang, engkau kutuk dia. Engkau berkata perkataan yang keji kepada dia. Engkau berkata dia ni adalah orang yang jahat, dia adalah orang yang berpura-pura, dia adalah orang yang tidak baik dan sebagainya." Maka keluarlah Sayyidina Ali setelah mana solat daripada masjid, keluar maka dikutuk, diumpat, dicakap perkara-perkara yang tidak baik yang membuatkan seseorang itu marah. Tetapi dilihat di wajah Sayyidina Ali hanya tersenyum sahaja, tanpa tergerak sedikit pun kemarahan. Bahkan beliau berkata apa? Ini sifat yang luar biasa yang ada pada beliau. Beliau berkata, "Terima kasih karena tegur aku. Mungkin diri aku ni masih banyak lagi kekurangan dan kesalahan yang kau tidak ketahui." Maka menangis si fulan ini yang mengutuk. Karena dia mengutuk Sayyidina Ali karena ada orang munafik ingin memberikan dia upah, berikan dia harta beberapa ratus dirham, 100 dirham mungkin, untuk apa? Untuk kau marahkan Sayyidina Ali. Tetapi subhanallah hadirin dan hadirat, malah Sayyidina Ali tidak marah dan gembira dan berkata, "Terima kasih karena tegur aku. Boleh tak aku balas kebaikan yang kau lakukan ini kepada aku? Tak ada orang yang tegur aku macam ni." Maka diberikan 1.500 dirham oleh Sayyidina Ali Zainal Abidin kepada orang ini. Mengalir air matanya, menangis dan berkata, "Wallahi inni ashhad, demi Allah aku bersaksi, inilah auladi Rasulullah SAW. Inilah cucu Nabi Muhammad SAW. Inilah sifat Nabi Muhammad SAW. Inilah akhlak yang mulia yang ada pada Nabi Muhammad SAW. Turun kepada keluarganya, turun kepada keturunannya, turun kepada warisan daripada Nabi Muhammad SAW. Bahkan dalam sebuah kisah yang lain, beliau suatu ketika mempunyai anak yang kecil, khadimah yang sedang menjaga anaknya, tiba-tiba mengambil inak, pecah gelas, kena kepala kepada anaknya. Maka marah, bagaimana tidak seseorang yang khadimah ini datang pecah, kena kepala anaknya. Maka Sayyidina Ali begitu taat, berada dalam keadaan marah. Khadimah ini berkata, "Wal kadhiminal ghaidh," mengingatkan ayat-ayat Al-Quran. Wal kadhiminal ghaidh, orang-orang yang menahan kemarahannya karena Allah. Kata dia, "Aku tahan kemarahan aku karena Allah Subhanahu wa taala." Wal afina 'anil nas, orang-orang yang suka memaafkan. Aku dah maafkan engkau wahai wanita, wahai khadimahku, wahai hambaku. Ini adalah hamba dia. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah suka orang-orang yang melakukan kebaikan. Maka anti hurr liwajhillah, engkau bebas di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dia membebaskan hambanya karena Allah Subhanahu wa taala. Ini sifat-sifat yang ada pada orang-orang yang saleh. Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita praktikkan diri kita. Sebelum kita keluar, kita latihkan diri kita untuk bersabar karena Allah Subhanahu wa taala. Bersabar saat muamalat dengan manusia, dengan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala angkatkan darajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala, memasukkan kita dalam daerah orang-orang yang saleh. Kita angkat tangan dan berdoa meminta kepada Allah
Subhanahu wa taala. Moga-moga dengan berkat kita berkumpul pada malam ini, moga-moga Allah Subhanahu wa taala kurniakan hati kepada kita, hati yang cinta kepada Rasulullah, hati yang rindu kepada Rasulullah, hati yang beriman kepada Rasulullah, hati yang beriman kepada Rasulullah SAW. Ya Arhamar Rahimin, ya Allah, tanamkanlah kepada hati kami, ya Allah, cinta kepada Sayyidatina Khadijah, rindu kepada Sayyidatina Khadijah. Jadikanlah ya Allah keluarga kami dapat berkumpul bersama Sayyidatina Khadijah kelak di akhirat. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Allah, kami angkat tangan mohon kepadamu ya Allah, agar dengan berkat kami berzikir, berkumpul, bersalawat ya Allah, dengan berkat zikir ini ya Allah, dengan berkat doa ini ya Allah, angkatkanlah segala musibah dan bala yang timpa kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabil khusus kepada saudara mara kita yang berada di Palestin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Kita berzikir sedikit dengan niat moga-moga dengan berkat doa silahul mukmin, kata Nabi. Siapa doa itu adalah merupakan senjata orang yang beriman. Senjata kita bukan kita angkat dengan pistol dan sebagainya, tetapi senjata kita dengan doa. Kita di sini berjuang bersama-sama mendoakan saudara mara kita, mendoakan diri kita, mendoakan keluarga kita. Moga-moga kita semua dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam daerah orang-orang yang baik. Kita menyebut kalimat ya Allah sedikit dengan niat di dalam hati kita segala hajat dan doa dikabulkan oleh Allah. Faqulu jami'an, sama-sama, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, ya Allah, hu ya Allah, ya Allah, Allah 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 ya Allah, ya Allah ya Rahman ya Rahim, ya Allah ya Rahman Rahim, ya Allah ya Rahman Rahim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah. Alaihi nahya wa alaihi namut wa alaihi nab'atsu insyaallah minal aminin birahmatika ya arhamar rahimin. Moga-moga doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita hadiahkan juga Fatihah kepada almarhum Kiai Asrari yang telah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga segala amalan saleh yang kita lakukan menggembirakan beliau di kuburnya insyaallah, mengangkatkan darajat beliau di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan kepada orang-orang yang saleh. Dan setiap kali saya kalau hadir majlis al-khidmah teringat juga kepada Al-Habib Tahir Al-Kaf. Moga-moga Allah naikkan darjat beliau di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya Arhamar Rahimin. Kepada mereka semua insyaallah kita niatkan Al-Fatihah.